nje cha sokolile Aziva. oh sure Siyane. You're safe, ready. I'm more than ready. you born ready Lindele wena princess ube sharp. You must spell some kind of English or both and you know what I'm trying. Kuyo wena. phandle kwe-Afrikaans ndim leto ngeze Afrikaans Lloyd yazi nokho There's a lot of Africans. ayazi Hayi. avuni ungasipana namakhalada Lolo hlotyana but nano Africans to English. Xhosa perform not too much. Lloyd ku-expect interview makhalada bungabeva Hey, talk le but masiqale princess. Qale episode. Yo, what up? Mike. Libel. I'm too blessed to be stressed. Yeah, man, this is Ukyan, Hotman A to Mtitimba. Yeah, and then we'll come up our comfort zone. I'm here with as introducer. Sanbuleli Dumilan. I am Buleli Paliso and I'm the founder and director of Cash with English, Upitiwa Ltd. The corner in a public distribution, your fragrances. Okay. Nyama, Ulas, no photo for living. And of course, Leon Zali, Onganangan. I graduated as well. Just singing and invite someone. Comfort zone. Natsabulela ngokwamkela isicelo sethu because of ndiyava nezinto zibizileyo Neat. Generate questions upon Yebo. Yo. khona ezivele zipreparishilele ngicela uzibeke ecaleni because of wow. So hey mphofu masiqale ngawe qala before siqhubeke ke-grand. Uthe ungubani kanene igama? And no more. Ya ndifuna uyazi nje grand like ngubani uNomonde? Who's Nomonde? Phaliso. Beautiful. Yes. Well, uNomonde ne ukhulele kasi. Do you understand? Okay. Yeah, uNomonde is a 22-year-old. Ozamayo, oyihustler, uphandayo. That's like guys. Yeah. You get it. Ndiyafuna umention also that ndingumpostilekazi. Yeah. Hell Yeah, I daddy. can shake it over that. With the prayers and so on. So yeah, man, I'm very motivated as well. Determined kakhulu. Do you understand? Okay. Yandile ndayofunda quickly eBoland College. Lenza phayana public management. Okay. Lenda ndikwazi, blend out with people, communication, etc. And yeah, the driver went to Hey, neat. You get it. Hey. So yeah, this bamje man, I'm there, man. I'm there. Izinitsi nanimbuzoqala ukuyipurchase ubuza. Sekweliphi icala? Siqala ku-forever living, siqala ku-last, siqala ku-distribution. Siqala graduation. Siqala kumposting. Okay, kasinike Okanye masive kuye. Siqale ngephi? Masithethe manipanga the perfume called Africa. Yabo. Okay. Yeah, ndiyamthanda kakhulu the perfume called Africa. Fragrances phayana. Zezobhuti, sisi, they're very unisex. Do you understand? Okay. Why ndiqala ngayo? It's because my heart is there, Okay. As much as Cash with English ndamqala before with the perfume called Africa, but ndamfeel out the perfume called Africa because kulapho khona ndakwazi uthetha kamandi manje nabantu ndibacenga abantu. Do you understand? Sometimes you need to ubacenga abantu uthethe nabantu kakuhle yabo and then uba opportunity yabo. Now andithengisile odwa phaa with the perfume called Africa. Ndiyakwazi ukuthi boti kasijoyine manje kule business. You understand? Nawe ke ngoku beneza commissions uzifumanayo. Malin commission. Yeah. Well, fast and quick. Yeah, it depends in terms of indlela osebenza ngayo wena, yabo. Kuba ubujoyinise abantu abayi-2 or 3, obviously i-commission yakho izaba nkulu kunojoyinise umuntu oyi-1. Do you understand? Numbers differ. So when ujoyinisa abantu abangaphi wena? Yema. Benifuna apho nepentsheni ngobethenga mlonyeni. As businesses you too. Cash with ne-perfume uqalwe nguwe kanye zibusiness ufike sesikhona? Well, Cash with English ndamqala ngokwami ndedwa. So you found? Yes, I'm the founder and the director pa. And then the perfume called Africa, your business endijoyinileyo under someone else. Okay. Yes. Andiqalanga yona, but I'm just a distributor. Ndinika abantu opportunity ubana bakwazi ujoina nabo phansi kwami. Do you understand? Cash ubolekisa ngemali? Yeah. Ndifuna uba found but izokwazi grand yabo. Beautiful. Piece by piece yabo, slowly cause ingqondo yami isedizi sesibusiness ezininzi uzenzayo. So ndifuna uba found piece by piece zonke kwenzela nalo ukubukelayo kufollowisha ekulandelelayo azoyazi man
business zingaka ziyenza ntoni challenges zazo yonke lo yebo. Yes. So masiqale pha kula cash. Now, cash with Nation, yeah, kubolekisa ngemali ezalayo, Okay. right? But now it's registered. Okokuqala ibingekho registered, isokolisa because Yes. yabaza abantu babalekisa Yeah. abantu. Yeah, enye into Benichase endiyazi yabo ungandika imali yakho ube ungekho registered. Xa usiya wena police station yokubambisa ba nanku umntana ndikanga mali yami nenamboleka kubuzwe IP license IP registration. You see? You say certificate of free, proof of registration yonke lando. So le yenye benefits registration. Yeah, Mhlawumbe lokusokolisa ngemali yakho. thumele police station. Okay. Ungalandi omjamero no aboshi ba. Yes. Landi TV Wena mntana. usukudeal challenges ezinjalo before actually be registered. Definitely, definitely. Kabalisa kuyiwanje. Yes, there was this instance, ne? Umuntu uboleka i-8,000. You. Uziyazi le 8,000 ndisebenzele kanjani, ndimane ndigcina kaloku ngemali, imali ingcinero. Kwenzela xa kufika abantu bese unayo. Do you get it? Now, umuntu waboleka i-8, masi 8, it's Yeah. 10.2, xa ibuya. Yeah, how many percent? 50% straight. 50. Okay. 10.2 xa ibuya. Now, ibiligqwetha ke lo mntu, ndiye ndamthemba mani. Yima sasam calculate to 50% and Yes, interest. Okay. so it's 50% 44. It's 10.2. Utsho nje. Kai 12 man. 12. Yo, but You hayenzi mali you. yenza kakhulu yo. Telling you. But then So- ikweta lathini? It happened ke ngoku elaa xesha ndandingasebenzisi mos bank account and stuff. Udela ngo-cash. Cash, ne? Yeah. Now ndamnika ngocash and then wayezaba ngumntu ozawupeya nge-25. Do you get it? Sharp uyafika i-25 ndinayo Evidence ayikho. xa ndimwhatsappa uyathanda kundwhatsappa qala yena uba mamela ndizawuza ngo-12 kuwe okanye Kwenzela ungabisa amatheka ngoku-atheka. do you get it? Akathumela nix umntu ngala 25 yabo ndaqonda, you know what, let me text this person and call him. Blocked on WhatsApp. Bwa. Ndamfowunela, the number you've dialed does not exist. Uyayiva? Kafuneka ndihambe ngoku mna and go to his crib because I knew where he lived, right? Then I went there, xa ndifika xa beberenta ke ngoku phaya kulaa ndlu wathi umastandi ngena kukhala umoya apho umkile umntu. Imagine, Yo. imagine. Ngoku bumboleka zangashiye mhlambi i-ID phone yonke license. No, zange ashiye nto. Obumthembile uthela igqwetha Utheligqwetha kanye. kalafuni nsumthembi. Wayengumntu orayithi oneemoto zakhe mani uphila kamandi, do you understand? And kudala sisebenzisana bemane ethatha mhlawumbi aphinda abhatale kurayithi. Yakho waqonda makase ngesikhathi. So ke ngoku se-8. wena ndizamuza kuleweke ngoku. Bumnike cash mos ne. Correct? So i-evidence ke ngoku ayikho kuyo yonke loo nto leyo. Ayikho. Ayikho really, as much as besithetha mhlawumbi efoning on WhatsApp, but ibila nto bukhona and Ah no, ikhona evidence. Madlanga commission bonile lanto bayavezela uyizo ku WhatsApp ngo. I-chat. Yo i-chat noma ungazidelete madlanga commission yaveza tata. Kaloku inye ingxaki ibi-registration. Because ubuzothiwa i-police station and then ithini. Akaloku bengazutsho mhlambi yena xa efika bandi ngumuntu obolekisayo. It's just wafika kum efuna eboleka. So namnika nami gqibile. So wena wanyathela wathini phezu kwaloo nto? well, obviously, ndiye ndakhawulezisa ndaya epolice station, ne? At that time, bendingekho registered and I had no lawyers, ne? So xa befika phaya, obviously, they needed le nto evidence. Evidence. Masibone, proof umnikile lo mntu. Now, ii-chats zethu, izi-chats of le nto endisanduyithetha uba ukhona ndiyeza, enkosi qha. Ayikho into ebonakalisayo uba Bye man. izithe izothatha i-8,000. So it was very intimidating kabuhlungu. I had to let it go kanjalo. Then yangona la bhuti wapha epolice station esithi yazi ntoni, next time register your business kuzawuba lula. You won't even have into kokuba uyomfuna kwaze kwathi kwathi. Siyemva kwakhe. You get it? So zange uyifumane. No, ndayiyeka. Wayiginyeka kamitra. Ah, Benichase imali 8k. I'm telling you, 8K straight. Benichase. Yeah. Hayi 8,000 needs you. So ngoku since uregister ke ngoku challenges ezinjalo wagqitha kuzo tu ku-right ngoku kanye kusafana nangotya before be-registered. Well, kumandi ngoku because yonke into siyenza contractical wise. Akunyanzeleki sileqa amapolisa sithini, yonke into siyenza ibe visible with proof. And then uyayibhatala imali kwi-account number yam, nam xa ndikunika ndifaka kwi-account number yakho. So dealing ngocash ngoku dealing ngocash diye pension kwenza itshintshe.
Really? Cash corner, but there's contract. You understand? So it's both wiser, but mostly it's on transaction. Let's say yung umuntu ohleliyo pha udinga uboleka imali. Awubhuti lo lapha ecenga kwakho nguye kanye udinga uboleka imali. Upenetrate ukuthi tezoyi. So i-steps ofuneka startile wenze njani? Usuka from kokwabuza kuwe then athini uzonika i-contract okanye kufuneka nenze njani? Well, it depends, yes, because we need to check base the back. Yes. Professionally. You are professional business. Yeah, there. So Ngikona umjongo uba nyhani lo muntu nge-Fortnite ikhona into engenayo. So you act as a banker ke ngoku. I could say. Ne. No. So I also have an accountant on your desire to check in terms of your debt review, as a confound as a fortune accounts or business, Ubhatala mali na khona yakho. etc. Ufuna ufaka i-CV. Ungena nawe. Ufuna ufaka i-CV fast. And qualified awuthabukela uphelele. Akubikho qualified, cyber qualified. Yeah, injalo man the process, yabo. And then from there, sijonge nathi lo bana singakunika malini because ungafuna 5,000 but ubopay 3,000. Awuzokwazi ufuna 5,000. You get it. So we give you according to what you get, your salary or your wage. No, I think the interested kakhulu kule talk is nabona you're too professional, like a professional. Yabo like a professional kahle manje yabo. Iwe ngifuna iqonda ne it's a way of ngokuya buyo registerisho kanye yonke lento manje oyenzayo le profession yonke neze strategies zakhe ezi planning zakho iye wasifunda pha e college kanye. No, tell you what, into zophapha. Yes, it's very important even if ufuna lento ethile uzilimit. Oh yeah. You understand? So, well, after Ipolan College, right? Obviously, Okay. Wednesday ufumanela in-service training uzokwazi ugraduate, ne? Yeah. So, I had nothing to do, and then I decided mandijonge lento ekuthiwa business wise. You understand? Okay. And then from there, I studied a business, right? Optiming, right? It's also an academy way too, but I call wow, so I studied business there. So safundiswa phaya about business planning. What is the business planning? Financial literacy, accounting. Zange ndiyenze accounting ngesikole grade 12, but I got to understand it much better after ndisenza na short course. Financial statements yonke lonto You get le. it. Especially business yakho nje i-registered funeka umane usubmit pha ngoFebruary. Yes. Financial statements. Was this on? Kasha nakho umuntu. Yeah, Let's so go. phakathi. We got it. Qashe. Yeah. So Safuna experience at least xa i-registered. No ku CV yami ngifaka experience. Ithama nathi experience. Saqala pha futhi noma so-apply kwezinye indawo uzochaza uba ndaqala. Qala pha. You get it. To reference banika number yakho. But no, it was good. Okay. Excellent. Yeah, it was excellent. Okay, ngiqhubekeka ke. Wafunda kwi-business. Wafunda Yeah, pha. we did there. And it's a short course. I want to highlight short course because abantu abazi short courses. Because short course is like 2 months, Balekile, 3 months, futhi. okay. And abantu hayi ayibhadlanga short course, andizoya short course, ndifuna uba ititshala nami, ndifuna uba Okay. Yeah. So yeah, after doing a short course, we obviously graduated there and we got certificates, right? From there, ndakwazi ke ngoku uthi CIPC. Yabo? Ndayiregister business. Ndakwazi ke ngokuba professional when I get to advertise my business. Do you understand? Then that's when I got the skill to be able to be business minded. Yabo? Ndiyazi uba okay, funeke ndenze budgeting apha. Andikwazi vele xa ngena imali ndihoye i-exam. I need to know the difference between income, expenses, liabilities, assets, all those kind of things, right? You did financial literacy. Kakhulu. Thina And experience ikona besides qualification experience. Definitely. Yeah, I'm listening. sofuna ufunda likhulu ne. Yeah? Yakubona No. ufunda uyakinda. No, ndiyayibetha qha ndiva uba like sithethe language iyi-one. Ne. Yeah, ndiva loo nto uba sithethe language iyi-one ke ngoku. Beautiful. Hayi. Okay. So angiphelelanga phaya kwa-business optiming, right? There's also abantu that are of my above level. I'm very much connected in terms of lawyers. You must have elacala lobu legality, yabo, as a ex. Asinazi lawyers mina no. Basingasiwisho Mamele qala apha qala uba yaba njani. So I had to now network.
Okay. Ukunetworker, it's to build relationships with other people. Not So only abantu important. business minded, Yeah. but also abanye man abakwezinye spheres. Ndisanda mention a lawyer, right? Okay. So I got more information about legislation. Do you understand? All those kind of sorts of things, and etc. etc. So I do want to say into okubana zonke ezaa spheres ziyazanceda nasengqondweni ke ngoku noba umntu uze nemetha kum, I don't only look at business wiser, but also in a manner of legality, as I acts yonke laa nto. Do you get my point? Also nurses, yeah. And namapolisa yakhumelela polisi lincedile luthe bamawurejistarisha. Exactly. Okay. So isakele yakho yikho tight inabantu abaninzi around very wena. vast. Kwenzela uzofuna into ezininzi around. Yeah. Exactly. So safe nge-cash simuve kanye senazo ezinye questions of Gqitha. maseko perfume maybe kanene Perfume Co Africa. phasi yama njani pha kwenzeka ntoni pha. Beautiful. Now, before ndiqale, Okay. obviously, I had to ndibone umntu ophakula business already on the Perfume Co Africa. Ba wenza njani? Yes. So ndajoyina apha kuye nge-R100 joining fee, and then ndaba yimember ke ngoku, a-registered member. Now xa uyimember phayana, i-perfume okwayo ne uyifumana nge-wholesale price. Sorry about that. Wholesale price, right? Umzekelo, uyifumana nge-R30 kokwayo or nge-R80, wena uyithengisa ke ngoku ebantwini okanye uyithengise kwibhuti nge-R250 because Okay. member e-registered Okay. phaya. Fumala malini? R80. Funi ngikanye Yo, nge-30. nonikuthengisa nge-250. But ngumzekelo. Ihamba apho. You. So like income ke ngoku izovela engenye iza kuwe straight. Yonke Makhap more than 100%. That's the nicest part of this because akho mali uyiphinde ubuyisa kubo ngeyakho. Wena uzolungisa ingxaki zakho nomonde. Bhatale amatyala Hey, akho and stuff images. like that. Do you understand? So yeah, I joined the business phaya kuMiss Fezile Zulu. I don't want to mention her. I-coach Okay. yam, i-leader yam. Xa ndiziva bajonga ndiphela amandla. Shout out to Miss Fezile Zulu. Miss Fezile Zulu. Yeah. So i-stock sethu siba yi-500, right? Now isi-stock siyi-500 iba zii-perfume ke ngoku eziyi-5 ezingu-50 mil. I want to highlight that because azingo-30 mil or 6 mil, but 50 mil meaning zinkulu. You get it? No, amafoto ne. Kwenzela sokwazi what display apha Yes, bazobona. I'll definitely Okay. give them to you. And then ndiyithengise kubhuti eyethu ke mna ke ngala 250. Oh. And bhatale mna ke ngoku ndiphinde ndistock uba ndiyastock. So Another thing into mandi apha ke uxolo ngokuphazamisa. It's the fact that wena njengoba ndikuthengisele bhuti uyakwazi ukuthi you know what nam ndifuna uzithengisela mani ithini into ujoyine apha kum ke ngoku awusajoyini kuMiss Fezile ke ngoku. No. Ujoyina kum uqale yakho iteam ufumane ezaa commission ke ngoku nala salary ke ngoku on top of that ukwazi nohamba uyokwamajozi yazi we also go. Do you understand? Benfunia apha. Khona i-basic. Ngiyafuna ukubetha emlonyeni. khona i-basic salary. Yes, like just there basic. is a basic salary for If you- as well. Join the boy. Kuqoyima like ndifuna like mhlawumbe kuqondane for 5 months ningakwazi ujoyinisa umuntu. Or still get that basic salary. Yes, xa uwina kwi-sales. Xa ustoka kakhulu uthengise kakhulu. You don't have to Oh. ujulise oko. Yeah. So business 50-50. 50-50. 50-50, you- Oh, good in selling ekuthengiseni. Hayi ke, so winile. Because uyakwazi ureacha eza targets zifunekayo kuthi hayi ke bhuti eyethu okanye butshali Yes. sakuthatha ngoku nabantu aba-5 nizawuya ebhale eDubai because of umsebenzi wenu. So iwemva unibuza ne like apha ekhasi yabo. Yeah. Singaba abantu aba mhlawumbe isitoko sakho sifika nge-10 yabo. Okay. Mna ndiba nemali at the end of the month yabo. Ndingasiba bendifuna nyani perfume because funeke ndivayile yabo. Mhlawumbe ne-interview so funeke Okay. ndichuchuzile yabo Makes mbekejezi yabo. Yeah. Ndingayithatha i-perfume kuwe then ndibhatale month end. Credit. Yes. Yenge ngoku Yes. I highly recommend that. Ndiyalithanda kakhulu ityala mna. Ndiyalithanda. Right? ingxaki yakho wena you can handle ityala wena ndiyabona the way ingathi una i-creditors intelligence analysis yakwazi nje uyibethe nje fast. Ubiza. Yabo. Because you know what, Budwam, siselokishini, ne? One thing for sure is that no one has to cash okokoko ngoku. Yeah. So it's Beke very kamnandi important. basiselokishini, You understand? yeah. Kubalulekile into yoba istock sakho masingahlali endlini sihambise ibali notebook abantu babhale into yoba ubani umnikile ngetyala. You have i-bookkeeping, we call that i-record keeping, yabo. Okay. So abantu ndiyabanika abantu ngetyala because at the end of the day ndiyawina.
Because what's the use of keep it strong? ekube umuntu esifuna ezazi bozibhatala xa enemali. Do you understand? So I give credit to people. So uvusa ithembe kwayo. I think akena come across nepost yakhe njalo because Oh my god! Yo! akhala sibalisela kala. I love the fact that you mentioned me. Engakuthe Dubai toton ngavele ngoklik ijozi kuba hey le perfume ke yaklasa apha kulamazi. Jonga. So yeah, siyasabizwa ndokubalsele kwathiwa i-distributors ziyafuneka ngapha eJohannesburg in Midrand, right? Obviously Immigrant. in Midrand. Nothi Yeah, Alex. Midrand. Immigrant. we were there and the guest speaker was Mr. Vusi Thembe Thembekwayo. kwayo. Oh my Motivational god. speaker. Oh my god. Kumbi You know, lo. Nandimazi as motivational speaker, businessman. Hayi leni nqayi. Yes. Oh, okay, now I'm found now. You got it. Yes. Yeah, yo I'm cheater. ispace nomuntu omkhulu kangaka. Jesus. Yo imincili ba? Imincili. I'm telling you that guy is so much of a person. Right? I got to learn izinto ezininzi man from kuye. And yes, of course, he was a guest speaker. And right? He was just there to motivate, right? To give us amandla baqhubelekani, right? And another thing, upartnerishile another perfume called Africa. Yes. Cheers, must try. Bentonana. In business, boomer. In the manner of there were so many prominent people there, but I only got to meet Mr. Vusi. Thembe kwayo. Yeah. Ilapho le nto. And obviously, not wonke umuntu was able to go there in Johannesburg. Yabo? Okay, kukhethwe izweni individuals okanye behamba njani? Yes, bekukhethwa i-individuals obviously ezimithe ii-targets beke nathi kwesine-targets phaya uba kuthiwa 10,000 okanye million targets waziricha uyathathwa kuthiwe hayi ke siyakusa ke ngoku eJohannesburg yabo fully paid vacation ihotele uyayiva bayabhatala yonke into it's fully paid wena uza nesiqu sakho qha Then ugqibile. Cheers. from flights to everything. I started about this guy man yabo. Since it's so mentioned. Mr. Thembe kwayo. Mr. Vusi. Yeah. Umshita inoni ubhizi nganoni yena? Yes, Like definitely. besides motivational speaker yonke lo and stuff. Ikhona ibusiness aziranayo. Well, Gang has mentioned per se, and yes, he has, right? But again, Goku, they're very much of kind of private. Do you understand? No. Yeah, Private owned. ofuna ukwaziwa kahle or his source of incomes. Yabo? Yena ofuna simazi as a business person or power motivational speaker and also a pastor. But ezinye nezinye azikho that vast because akafuni into kokubana sazi all the incomes. That's also a good thing, uba ungaziwa ncam Ungaziwa yonke into. Madla commission izofika nje. Manje usifihle. Izofika nya madla But I commission. promise you, Zillion business like they're very, very much. Mkwani kama na benje ngabe la ndlela yiyo nami nayo into kumthembanyana para sas. Khet matlala. So ufuna ujoina ubamba wena kanye ubhalela phi ku perfume ndondoni. Osofuna ujoina ngoba ose interested. Normally police on Facebook. I'm normally police so with a verified account. I want to highlight that a verified account because it means accounts is a but Basekile. yeah, Kanye abanye bazenza. bayazenza and then abanye they are copy and paste. Yeah, they copy and Yeah. paste. Yabo once you reach la level abantu bafake accounts zakho hayi you are big yo. Makabi. Ah semaqabini you are big. The number yami khona phaya kwi-bio for those that want to join. Also on TikTok, ngiyafumaneka as Pulse Nomonde. Instagram, I'm also there ngoNomonde Phaliso Baladindanga phaya. Yeah. Okay. Yes. TikTok, Nix. TikTok ndikhona Pulse Nomonde. Pulse_Nomonde. It's a pearls. Sekwenye business. Yiphenye business. Enye Say two business, ngoku, two isibizile. it's forever living. Right? Man bala mama kanene. Ukubhekiswa amakhancu. Omachanguru. Amachanguru. Dog yabo yona le business le Yeah. yiyo bengeke ndayibona kakhulu. Yeah. Kwa history yala olet. So Yeah. ngakubethe imlomeni Beautiful about Understand it. kwegama likaFogavaleng. Nifuna siqale pha intoni
Mayiqale pha ku-forever. Acacisele ngo-forever. Yes. Forever living. Okay, ndakuva. Yeah, forever living. Yeah. Now the business, I won't lie. Ndiyafika kule business, right? Angihlelanga xesha lide and I'm still learning. Ujoyine ngala 8,000 la box yodumo. Yeah, 7.1. Tyo! Ngoko. Tyo! Okay. Yeah, ndijoyinile kuMiss Bushwana. I don't know if you guys know. We know, man. Ma'am. Yeah. Yeah, I joined under her because the guys awukwazi uvela ujoyine kumuntu ongamaziyo. As much as, exactly. So ma'am, because bengutitshala wam, etc. and yamazi uhlala phi, so it was very easy for me to join under her because ndimthembile. Ngala box yodumo a 7.1 and I was then an assistant manager. Yeah, because ndithenge stock sonke, box. And the stock is needs. Yes. I promise you, in business, in Forever Living, yeah, I'm going to be honest. I am the Jane with the Perfume Go Africa. Okay. Yeah. Okay. No cash with me. Alubuthe ufele in love wena nayo. So now I understand why you fell in love nayo. Yeah. Okay. So Forever Living, I promise you, into eyandenza bana ndingene kuye. Obviously busy results zabantu abamthengisayo Pha ku TikTok nami ngiyabona ke nabawa nami ngenyima inqondo box yodumo 7.1 it's a lot. So ndiyabona uba ye bathenga properties indawo 2 nga 4 and meaning there's money in the business, right? Ndaleqwa imali, I don't know that, right? And also for the hype, you know. Okay. So a business ndisekuyo, but I'm still learning the business. Kanti I'm still learning. I haven't gotten to that stage of where I want to be. Do you get it? Are you still far kanye phakathi nje ufikelele kule nto ifuna? Yo, ndisesezantsi kakhulu, andifuna Yowe. andikhona phakathi. Ndisezantsi, I'm in a low level, right? Because joining it's been 2 months now, to be quite. Yi-product leyo kanye Product. Yeah. Kaka kume explainele great. Now, Forever Living, une product able roll on. It's a deodorant. Okay. Yes, Yeah. we also have a lip balm. Umzekelo ufuna amantombazana athi siyathanda uqaba apha thina apha kwiiroji zethu. And then we also have laa nto kuthiwa I forgot the uyabona nkosikazi. awuthe usayiqala Zininzi manje zawo. Ziimbombozi, man. Ne-toothbrush, nemombozi. Toothbrush. Man, you did toothbrush. Do Toothbrush. you know what I mean? Toothpaste. Toothpaste, yeah. Yeah, toothpaste corn. That's the Colgate. But the Colgate is gone. Yeah. your figures gone xa zininzi Colgate brand, the toothpaste. Yes, ziimbombozi zingaka zi-500 ke sana zinceda also with regards to umphakathi wakho ke ngoku. Yeah. Yeah, ziyaklina and stuff like that. Aloe vera gel nazo. Yeah. Aloe vera gel. Yes. Yona ithenjiweyo ke leya. Yeah, ntoni nakanini zininzi, but as I'm saying into yobana andikho ncam. Into ze-skin care ukho phaa. Khona isephu. Yeah. Yeah, we have isephu ye-aloe, right? Obviously for pimples. It's obviously for zonke ezaa spots zi-dark, etc. iyanceda. Oh yabo. Yeah. ndikholeko u-off ramp ne kancinci andizuya kude nje just nxa ndiyatyebe ndikumamele ngoku undicingisa omnye umeyisister sakhe sanaye apha khumbula ngomani omnye wayecinga so iyithabeleni Oh. so by undicingisa yena manje hey Yeah. ni-business mind Yeah. njengoba nidibene noyi-2 man so ndifuna ubuza Yeah. kule ndlela kwenzeka ngayo ke ukuze uyibona ngazo mana ndandizibeka njani le question state grand because wena unikeza vibes zoba ayiyo mntuthini young lady ntombazana kanye umuntu ongumedi o-expecte kwindoda because no man indlela etikufaka andizinto kanjani epenijisi because khona la uye ngoku ekhoyo ngoku uyephilayo into yoba ndoda must but wena yeyi ndiyakubona yo hey Well, so ndifuna uqonda lo bhizi wena ungabo nawe okanye wena ukhetha uba no man manzenza nokwami uye kanye nawe uhamba naba ngale sekile uba no man indoda must tell you what. Andifuna uxoka. okay According to indlela endikhuliswe ngayo, okay zimele. yes That word itself, it means you can do it noma ndingaphandle kwendoda. okay Indoda ibikhona ibonus. Nizawuncedisana. Yena uza nowakhe 50%, nawe uza nowakho 50%. Thank you very much. Nenze 100%. Yeah, I Do you understand. Study for yourself.
Work for yourself. Yenza ngokwakho, Kalungisa. uzimele. Yeah. You get it? Because the minute unento zakho, you have power as umuntu ongumama. And asizubana power mna is out over wena. Do you understand? Okay. And it's easy for you to walk out of situations xa unento zakho, because unento zakho zezakho uzisebenzele. Kulula uba mawuphume or whatever the case may be. Yeah. So indoda, if it's there for me, yangase indincedise, but not uba ndidepende kuyo. Okay. We assist each other. It's companionship. And then we work together. Ukuya kula goals sifunayo. Don't do for myself. I can do number one. So they say like, yes, that. So they say like, no, don't. Yeah. So allowances, yes, for man. Awufumani uthi sunenzela ne ivele babela wagqibela noma sunenzela mina ngingakazifumana kanye kazi expect kanye uyalindela. I don't expect. One thing about me. Uba ifikile, it's like, oh wow, inkosi kakhulu njabule. But ekugqibeleni anditsho kuye bana bendingayifuni whatever. Nqonba ngumntombi, so. Do you understand? Yeah. But I don't expect, especially in a relationship, don't do things for me. I can do them all. You know? I do them all. Asebakuve asebakumamela. Yongi. Ngake sisi kunye generation ngokuba exe amantombazana sefuna uba dependent. Afuna uye kuba independent. Sefuna uba dependent ngoku. But It starts with the wona knowledge. singasiba inspiration man. It starts with the knowledge, yes. Sikhule kulaa nto uba umama uxhomekeke kutata. Ubuyibona kwakokwenu. Yeah. Emsebenzini. Uyayibona. Uyabuya. And then umama uzawuhlamba izitya, umama uzawulenqa abantwana. Yeah. Umama into ayihoyileyo ngabantwana kwalapha endlini. You understand? So umuntu ukhula ngaknowledge uba no utata. Then xa emdala laa nto uba indoda benenke boyfriend yakhe izamenza. You're right. Yabo? Okay, So, I get your point now. do you understand? Yeah. So kuba nzima for into yobana intombazana for herself to work for her and have into zakhe. Fend for herself. Because akayiqhelanga, akayazi, it's foreign to her. And then it also starts also with ubuwena, your values. Ufuna ntoni, i-goals. Xa ungumntu ongumama une-goals uba, you know what, ngenye imini ndifuna uba nemoto, ngenye imini ndifuna uba nendlu. It's easy ke ngoku also to uba ukwazi uzenzela because uqale wanephupha, wane-goal. Awujonganga uba ubhuti bani unepolo. Uzawuqalisa kwipolo yakhe. Do you understand? Yey. It starts the intellectual property engqondweni yakho ubucinga ntoni. Yeah. Plus xa usitsho nolomnana lowa nje bezokhula sekifuna uba dependent. Ugotywe esemncinci ubonile kwapha endlini. And umnana akalibali ke ngoku. So indiqala endlini. Yeah. But laa nto benichiza say indigenous knowledge yonke laa nto leyo uba indoda mayenze yonke into umama ahlala endlini. Mna noba ngagqiba ufuni kusuyemfazi sobabini ba masam sophangela. Masospanisa. Yeah, cause of Ngalendlela ibeke ngayo. yeah, cause of anyway once ube dependent kum mhlawumna njengamchita amachita azothatha iadvantage to balalana kanqananga ukugezela ngoku out iphuma izithuba kube sazi ba hayi uxhomekeke kum wena Awuzuya ndawo ujonge kuye. Yonke into ndiyakwenzela. But ke Ndikumamela. right ne ningadivi wrong bakhona naba well kubo they don't see anything wrong indoda must. Hayi. Kubo yangaske ibe yindoda must. uzivethe nzibaye Do you understand? ndoda must. So andibablame. Mna ke andibablame. I don't judge those that follow under indoda. Yabo. Okay. But I do encourage into yobana khazenzele uve into yobana expecting umandi to- kanjani. Do you understand? For Yeah. you to be umzekelo the person that you want to be. you get it. Yeah. Yeah, man, kumandi. And iyakunceda for ukhule fast because uzawuthi ufika ku-30 you so achieve all the So things. kale kwa early muzikwa wena. Vaya ngama-prohabas dog. Yo. Exactly. No ndiyakuva incaka incinga nje vele yavela for mna leya. Njengobuthetha qonda ayisowusho bonke bebecinga ngalendlela ucinga ngayo businessman ngalendlela uthetha ngayo mhlambi andiyazi ngeseko granda phela izweni. Enye business kanye ziphelele. 3 ngoku ke besingithi khona ndibonile bekungena ixolo ngojonga ifoni but ndibone nje ku-light notification pha Yeah. nguwe lo Yeah, that's me. okay ngumzali so Ngumzali. mzali mother of Mother of one to the the boy son. a son Jordan, Indalifa. Singayi. The next big thing was Singai. Oh
my god. Yona ngichukumisa ke ngoko. Ligama lakhe okanye? No, ayilogama lakhe. I gave uSingaye igama loba uSingaye while esesuswini, while I was expecting him, because I was just trying to protect him. Do you understand? Okay, nasebantwini. Yeah, exactly. And I didn't want to give the media exactly igama lomntana engekabikho. For me, I want it that way. Okay, speaking about the protection leyo ne. Buthe buzama umprotect esiphi sesuswini. Yes. In the stomach. And you were proud mna kusingayi. Usingayi. Mna ndizobambela igama lasesuswini usingayi. You were Not a proud. problem. Yeah, you were proud ngusingayi ne. Yeah. What if mhlambi njengoba bu proud ngolo hlobo kuvele kwenzeke something bad? Like sort of something like miscarriage. I get you. Yes. Tell you what. Benike ndathi ndingumpostile kazi. Right? Now before ndibeka ndiya kubupostile, before ndizaphendula ngoku. Okay. Before ndiba kubupostile bendisentsenzisweni. Hallelujah. Amen. Oh, yeah. Now, esentsenzisweni kwam, I got to understand isiphiwo somoya uThixo ayewanika sona. Okay. Now isiphiwo sethi ndibone izinto before zenzeka. Hallelujah. Okay. Now ndamphupha uSingaye before ndiba naye, ne? Okay. And ukumphupha kwam uSinga ndamphupha notata yakhe before ndiba notata. Okay. No, Apho ndiyakhona. that's more interesting. You know. Le nto yoba, while I was pregnant ngoSingaye, I knew into yobana I'll never get miscarriage. Because of? Uthixo akandibonisanga miscarriage. Undibonise umntana. Wandibonisa i-pampers ndiphipha. Hallelujah. Meaning that ndizawubuya nayo lo mntana esibhedlela. Okay, if we talk about le waqala umphupha notatakhe ungekabi naye. Yeah. So ke ngoku kwenzeka. Namfuna phezulu kwalo question. Yabo, so ke ngokwenzeka like nje bumphuphile namhlanje. Then ke ngomso ke ngoku umbamba imfoni ndiphuphe sinomntana. No, nami ngifuna ubuza lo question. Uphuphe utata ke kanye niphuphe utata ko phuphile naye nawe uphuphe kanye. Uphuphe yena utata like nje bebimphupha. Utatakhe like bekhona enomntana notatakhe. Not ba utatakhe uphuphile naye waphupha. Setha zona. Nguye mosephuphile. I got to dream the father of my kid. Yeah. Abikho in the picture. Yeah. Yeah. Oh, dibeka yiva. Ngubu ungayiva. Ebekabikho in the picture. So ngendibuzayo mna. So nahlangana kanjani man kuyo yonke la process since uyaqala umphupho. Ngiyakuva. For sure muthi must like when you chase phuphe umnye nomnana naye. Kuthi bekhona spark. I have crush on you. Le ndibonisa Have crush on you. yona ngathi yiwe. So basically this thing is like this, ne? Utata kaSinga ukuze ndimphuphe. Tata kasinga. Tata kabani na light. Thanda ligama mina I think nosebenzisa lona. Singa. Now besingo ko Tate. Like zange ndide mhlawumbe ndithi besine bond or we're friends or besinjalo. No. Utata Singa wayeyichomi. I don't know, but is it allowed to mention amagama abantu? If xhomekeke ku. Is it? Now, friend kabut Jaden. Okay. Utaji. Oh, okay. Funda bona. Yeah. Okay. So the first time I saw Utata Singa was when no Butaji. They were friends. Iphupha kabikho this time. Algabikho ne? Oh, yeah, Isafunda ne? Okay. Esikolweni. Okay. Efan Carlson Combined School. I remember I was doing a grade 8, 9 there. First time in Bono Utata Singa. It was, I think, after school. Amen, Uta J. Okay. Now, Uta J, we had a relationship of Mulempoti, Sebolisana, right? And then Dambon at that time. But I promise you there was nothing I felt or anything because I'm not as It's just no so bad was a flash like ngathini. There's a flashbacks is ya xa sekwenzeka lento. Exactly. Yeah. Now Okay. come grade 10, 11. Ndibe nephupha. I remember ndisensenzisweni at that time. Okay. Ndibe nephupha. Now ndiphupha umfana nam sihleli nomfana, we talk about building a future. And they did talk about building a future, we talk about family, we talk about kids, we talk about, the soft Life. You get it? Yeah. But ephupheni ubhuti andimboni ebusweni uba ngubani. And ephupheni, the only thing that I saw ephupheni was
ingathi kukho isanti apha ezantsi kubhalwe Sotho. Sotho is like mos umZulu, umXhosa, Okay. you understand? Intlanga. Kubhalwe pha phansi Sotho but ubhuti uthetha isiXhosa. And I'm didekele phi Sotho is a tribe, so. something like that. Okay. Yabo. So siyazincokolela nobhuti, but I was not really in the conversation ngoko because iphupha masi liyaconfuse. Emva koko kwavela wethu enye into engadibenanga nayo. Neliphupho elibukhulu. And at that time I was still in grade 8. Ne? Anyway, kwafikela kuba ndibesekolejini, ndigqibela grade 10, zange ndithandane. Grade 10, 11, 12 got done. Ndagqiba kamali grade 12 ndapasa kakuhle. Then went to the college. Okay. Come college, ndiyatextwa ke ngoku on Facebook. Tata kasinga. Ngutata kasinga. Ngutata kasinga. Utata kasinga ongumntu ke Hey, awaglow axothetha ngayo. Yeah, ayathanda ne. Yeah. Utata kasinga But was okay. very determined and uthe xa engena Facebook. Okay. Wathetha kazeleyo. Wathini. It was very direct to the picture. Unfortunately, that's a bit private. I don't know Okay, the disclosure. okay. Yes. So, but one thing for sure, what I loved was the confirmation. Okay. Because ndithanda ukubona igama lakhe, hayibo, ingusotho mos. But it is close. And uthetha isiXhosa lo mntu. Xa simane ke ngoku sidibana in terms of just having a meeting to talk. Hi, man. This person talks about family. This person is very serious. He talks about building. He talks about intentionality. Okay. Yeah. And akazange ngomosha. Ize ngobuilder. Yeah. Ngumntu endingathi, hayi man. Uthixo ebetshilo apha. Ngokutya ndandiliphupile uba this is the person. I promise you from then and that I knew ukuthi uTakasinga will be uTakasinga. You understand? And I want to say uSinga is a planned baby because we planned him. Umbuzo wami uphendulile yes. At the age of Uzoba ngomnye umbuzo wami lo. Is it? Yes, because of nangendlela ocacisa ngayo nobalisa ngayo indlela business minded ngayo nzomane ndiphinde lo business because of business minded. I doubt into ubona ngaba ingenzeka mistake. Nami ngeke bikwincinga zami lo eba uplaniwe pha. There's no way bengayi mistake but busacho. Exactly. So our plan was also to first get married and have Sing. But then Let's invite you. because of things, we decided to just umuntu abe ngufiance womnye, ne? So I had a ba- ring on my finger. Oh I yeah. had a ring on my finger. I'll explain also why I removed it. Again. Okay. So, now I was a fiance, right? To Utakasik. How you fiance? You are engaged. You're close to ubangumfazi. Yeah, so Now, engaged. Nje kusethu date kan. abazali bayasazi. Now yaziwa ke ngoku endlini. That was before uSinga bekhona ke ngoku. Okay. So yeah, Milandu Mana, we are building here. Then we plan with Singa. And Uteta figure Singa. I'm sorry to say this, but having Usinga was a very big issue for me. Because as much as Siam play Usinga, Umdana is not a child's play. Umdana akufane business ingaka sana. Because a business yakwazi uyicontroller as much as uyicontroller nomntana ne but akufanani ncam. Ikhona umehluko. This is a living thing. A business as much as nayo a living thing, but you control money business. Yeah. The ups and downs are. Do you understand? You Yeah. study business. I-parenting akho ncwadi onovela uyijonge uthi kwincwadi okay umntana uzamkhulisa kanje nakanje nakanje. Ayisenza sosobe kanje. Uyagetha? It's very different. Zonke uyazibonela zona. So uSinga ngoku decide sizamenza simplane bendinayo into ba doyika kancane. I'm a person ongoyikiyo mna. One thing about me, Okay. ndilego. Akho nto ndiyoyikayo. Yabo? Now having uSinga yeyona nto bendizawuthi bana iyandenza uba ndibe weak kancinci. In terms of business okanye emotionally wena physically njani? I'll start intellectually ngokwengqondo. Okay.
and also emotionally Okay. and physically. Because you carry this person, or For the first time. there's going to be changes. First experience. And awuzazi zochanges ezo noba zizoba kanjani. As much as ikhona mhlawumbi nangoku in the internet ezi changes uyazixelela phaa kuthiwa zizi-stretch marks ziintontoni Okay. azikwathi uyazibona eza changes, but mna I was not ready for that because remember I'm also a model. Xa ndiyimodel umzimba wam akufuneki utshintshe. Yokuhlala kanje. Yes. Now once ndibe nomntana it means ndiphulukana Nobumodeling. ndiphulukana ne-financial income yam yobumodeling. You understand? Mm. Now I was not ready yet to ndibuyeke ubumodeling ncakasana because xa ndimane ndibizwa most for ubumodeling kuthiwa uzawufotshwa ngoku. Xa ufotshwa ngoku iimpahla zakho sezisaziwa isize yakho. You understand? And uba ngoku kuthiwa kufika impahla esuka mhlawumbi eTurkey izisa kuNomonde, funeka ifike kuNomonde nalaa mzimba kaNomonde because sizamfota ugqiba ukuthi umfoto uNomonde elaa foto lakho uNomonde lisiwe eTurkey ngalaa mpahla yaseTurkey, meaning that uNomonde will get paid ngumsebenzi wam, yabo. Now it was very difficult uba ndi-accept uba ndizawuyeka ubumodeling because bendiyazi immediately uba nomntana uyatshintsha emzimbeni nengqondo iyatshintsha, awusacingi ngolaa hlobo ubucinga ngalo and awusenzi ngolaa hlobo ubusenza ngalo. Now it meant no more Turkey, no more Nigerian things, no more me traveling, yabo. But it, okay. Do you understand? No, but understand how CTB issue, but we are sorry for that. Sorry, Understand? anditsho into yobana umntana wam Because so blessing. Because Blessing. not a blessing. Yeah, understand? Number Yeah. circumstance. Exactly. A blessing. So Okay, Natia. I'm very much happy that I also had umntana because kuske kwavela opportunities ngoku. Okay. Right after ndiba nomntana kwangena ii-courses ze-parenting, ndabizwa kwii-courses ze-parenting, meaning that now I'm studying to be a parent, meaning now ndiyafotshwa ndiphinda ndiba yimodel ngesisusu sam. Uyayiva? Okay. So kuthiwa inolan ujike i-threat to i-opportunity izenzakalele laa nto leya. Izenzakalele. Yeah. Pakuswat boy. Ndabizwa ke ngoku. Pakuswat under Analysis. business, SWOT analysis. Yeah. Threat yajike by opportunity. So phinda ibhizi le modeling yakho. Uyabo, kwathiwa sicela umntu omithiyo ngoku. Akusatsho ngoku sifuna umntu osislender onefika. Sure. Sifuna omithiyo ngoku. Abutshilo Abe konke namehlo. umkhixo kampostile Yeah, nyani. Abutshilo. Sana ndathi uThixo uyayazi into ayenzayo. Mna ndibhizi ndiyastressa ndiyapenika into yoba umntana ndizokwazi because ndizawuphulukana. Kanti no, Ikhona nyezayo. ikhona enye enkulu entle futhi. Khalela igwinye kanti kubekela ibheka. Get me? Yeah. Yeah. God is like that. So kanti ke ndaqhubekeka ngezinye ii-shoots zam zobu-pregnancy kwamandi ndangena nee-classes and kezi classes uyafunda uyabhatalwa. Yayiva? It means njengoba ndihlele endlini mna ndirana iibhizinesi zam zonke nantoni nantoni ndiyaphinda ndifunde lo bumama ndiyabhenga. Uyayiva? Akho chance uba mandikowe. You're focused in life. You're. Very focused. So Thixo njeya. So kulo hleliyo ke ngopha ezantsi let's say ndiyazi ibe kanjani man. Yeah. Because le question ibila pha kumenhloko ndiyazi ndikhuphe njani. Yeah. Oplane i-pregnancy ngama-advise ntoni yena masithi nanku uhleli ngoku nayo udibene notata kasingayo Yeah. xa baplane nje uyenza leyo ingaba-advise uthini bona for now. Well, I could advise them in the Kukbaina. They should take it easy, Okay. right? Take your time. What I mean when I say take it easy, understand these are emotions. Because of a moment, Dubana, utaka singa. Okanye umama kasinga kubo. Bangafuna. During that moment. Homo. Or bafunane more. Uyayiva? Mna Take it easy. ndifole kule ifuna na more. Because once singafunani ke ngoku umuntu nomuntu uzohamba yokwenza into zokumosha. Kaloku Benny Bekanti Jesus. hormones. Benijeza uzikhethile I was scared. iyazenzeke. I like I'm just praying. Oh. Ba yenzeke kanjalo. Because uzo like Benijez nayo khayicinge lewe. Jikijikwa na nomama kasengayo. Anisafunani ngoku uzophuma phandle uhambe ukwenza izinto. Naye aphume phandle ukwenza izinto. Xa sekubuye kuyathethiswana ngoku yabo.
omnye sekepe at mouth omnye yabo yonke during nje la process yabo senifake nabantu besithathu ke ngoku xa senisharpu sathethwa loo nto but abantu benibambe so hayaba so uthi baba understand ezo nto ke bazizofika amaxesha amanjalo. Exactly, and it's not the end of the world because sometimes umuntu ebomini bakho ufika only for a specific purpose aphinda amke. You just need to accept that. Take it easy. And try to take it easy. Ungaziblame. Allow into yokubana kunje. Akho ndizawutshintsha. Keep moving. You understand? No, ndikumamela. Phofu nabo bakumamela. Bani mame. Yeah. Mtshato, wayekiswe ntoni umtshato? Because uyifiance ukuthi suppose ba Exactly. ndifuna si apho ngoku. So nas the cameras buzoqashwa thina pha. So, going back to that. Yes. Now, I told you that during a pregnancy, there's phases, right? It's going to take its toll. Now, I'm going to speak from my experience. Now, during a pregnancy, obviously there were much ups and downs, right? Meaning that ndiyamfunda kabanzi, naye uyandifunda kabanzi as a mom, ndimfunda kabanzi as a dad, yeah? Now, it happened that during my pregnancy, kwabakho izinto. Lando benisithi, take it easy, all right? izinto ezifana nezi-hormones eziba ningafunani Nifuna. yeah. So it led to a point where I won't get into detail of what happened, but things happened. And I'm not going to say ndiblame uTakasinga or ndiblame uNomonde, but I'm not blaming anyone. But what I'm trying to say is things happened for a reason. Do you get it? And you got wrong in the equation. I get wrong with uTakasinga. I see wrong with the equation. Right? Tina besiphatheka only in the equation. Njengoba uThixo befuna, right? Now uThixo wabona into yobana ngaba ukwenza umntana. Remember mna andikafumani iphupha loba ndibe ngumfazi, but iphupha loba ngumzali ndanalo. You understand? Now, when there's no marriage, it means that there was no dream. So now the fiancé ring is gone because I'm no longer a fiancé, but I'm still a mom. Now he's still a dad. But we are no longer together. Do you understand? Together is by a couple okanye just We're no fiance. longer as a couple. Okay. And we're no longer as fiancés. Okay. But we are parents. Okay. And I want to say present parents. You understand? Because uTakasinga xa ndithi usinga unengxaki uyakhawuleza apitch. Akabaleki or give excuses or etc. Wakayothenga bisi. Beyothenga bisi. Not at all. Right. uTakasinga uyamthanda umntanakhe. As much as wayemthembisile into yobana soze abaleke. Nam as much as Uqala kuye naye ne? yes, Okay. together. Yeah. Yabo. So we are both present parents in this equation, and we don't give each other negative energies or something like that. Okay. We respect each other. I know yevakala. To move likasinga Yeah. and nombuzo wokugqibela. Yeah. Before actually nifikelele kwisigqibo soba no man. Usinga bahlale phezu kwakhe. Naqala nabadibana fexesha elingekanani wazithi unyaka inyanga okanye bilixesha elingekanani. Before kube khona usinga. Before we can sing. Yes. Remember ndandibone ngoska grade 10. Yes, uqala kwakumbona. So we started pursuing grade 11. But zange ndimoye ncam grade 11. Okay. No grade 12. Yena ugqibe eqala ke nam wahamba uyofunda before mna ndisiye college. Yeah, and remember you are a focus girl that time. Yay. So kange ndimoye ncam kange ndi-pay attention but bendibona ukhona uTakasinga usemva kwam because you used to call, you used to text engayeki. So nathi branches apho So- sithoke khona basika give up. Never give up. Never give up. So what happened was when I was in college then, in Bologna College, during my first semester actually, then we started ukuthandana. We started ukwazana. He started to introduce me to abazali bakhe. Nam introduce babam wami safunda college. But angikabi kusinga, right? Even though bese siyazi thina into yobana apho siyakhona it's to build. Ne? But besingeka
menzi that time when ngifunda. Sizomenza usinga right after when I'm done with college. When I've graduated. No. When I'm done doing my N6. Yabo? Try no la practice no. No, public management. Oh, Kaloku after internship when you business no no. beningakaqedi internship. Oh, okay. Ngokundila nto ka. Ngokusebenza usinga. And then right after sigqiba ke ngokunomuntu ukufunda, sangona sidibana kakuhle kokusisazana, and then siwoyana kakhulu, and then we started to discuss ma sendifineka iyanse most that time. And then we are telling ourselves ukuthi let's kind of do lo because ungomso andiyazi mna nomonde undibekele ntoni, nami ungomso ndingumuntu akasinga andiyazi undibekele ntoni, yabo, but ndifuna ushiya ilegacy apha kulo mhlaba, yabo, ndifuna ushiya umuntu ozotake over. Do you understand? Then we decided to do usinga. Samenza usinga, sambala usinga, oba uzawufika nini usinga, yabo. Calculate grand. Some calculator. So ndifuna yabo ucela kla nto ba wathandana yabo. Yeah. How was the andithi wena uyi-independent woman? Correct. Ungumntu focused, umuntu othanda uzenzela izinto zakho yabo. So during that period wabona umuntu nanku uzokuthanda ngoku, how was that feeling for you? Kwaba njani ku? Tell you what. Ubona xa uzithanda kakhulu bhuti wam. Yes. Omnye umuntu xa esithi uyakuthanda ayichukumisa incam laa nto. Okay. Ivele ibe ngu-okay sharp, ne? But now kwanzima kancinci for me to open someone else to love me, because it meant that xa undithanda funeke ndiyazi uba ndiyakushalela mhlawumbi into zam, i-to-do list zam, i-weekend zam ndiyakufaka Yonke kuzo. loo nto kaloku. You understand? The schedule. part of Then ubomi. yeah, exactly to my Ucacise. point. Get it? Yeah. It meant ukuthi now uzawukwazi everything of me, nami ngokunjalo ndazi everything of you, right? So it did, ne? A part of me meant ukuthi ndiyazishare nomnye umuntu, nam ndisharwa ngomnye umuntu, you understand? Siyashare-sharana. So I won't lie ndithi ibinzima or ibilula. It was a bit neutral because benifunda how to learn him. Now uyanifunda, siyafundana. And it was a bit exciting here and there. Yeah. Uyamazi omnye umuntu uba okay uthanda into ethile, mhlawumbi wena loo nto ethile ayuyithandi, but xa uyi-understanda ngaye uyabona okay, this is this. Then you get to know each other, and then go, okay, no, it's fine. So it was that process of learning. There's excitement in between. There's confusion in between. There's also doubt. Also, there's love. There's trust. There's zonke izinto. Yeah, zonke zo. So ngoku mvulelayo ke ngoku qomba okay, manimvulele man ndisigale inhliziyo ke ngoku. Yeah, mfuna ubuza nje la period ngoku mvulelayo. Like ulove itave xa ifonela uxhuma phezu kwebhedi bongazenze zabo. Denza igqithi. Yeah. Well, I do want to say. Like bona xa ifonela. Hayi nje zikhona Wena manje ngoku ngosenzaqala itopic. Usiphelile. Isenzeka qome wafona. Butterflies. Yeah, just gumbumps Yeah. Yeah. They were there. They were there. It's natural. Impendulo ndiyifumene. So you were more excited ke ngoku. Like wasuka mhlambi class zone nje uqombo shift kancane class zone yoba independent uqombo no man like ngiyathandwa. I thought yasuka la. Not so I like nje kancane nje God is a minutes mhlambi lose nje focus qombo hey finish uqhoboshe yabo like Yeah. it was so nice. It was very nice. It was very Okay. brilliant. Having to ubone isuse obubu orhabam. Yeah. Ngumntana. Yeah. And just love. They bring like Nikela princess treatment. Yeah. Got it. Yeah. I so wish man ngakubona man like just ngifuna ubona nje love view yakho man. Like wepha ubangumntana ubangilove itava qomba Mike baby kwenzeka sona so. Like yabona I wish nje uyibone like a reality show. Get to see it. Reality show. Yeah, I don't think you'll ever get to see that. Why? Me being a bit of a child. That moment is very sacred for me. Because Okay. it's very sacred, man. Yabo? Yeah. Unuziveza like kanye weakness point ngathini weakest point yakho ba Exactly. Not everyone has to know every side of you.
bonisa abantu le side wena ufuna bayazi ngawe. Do you get it? So by ngale ndlela uyiyo awufeel as if like ama-out amaninzi intimidated nguwe noba ikhona la out le iqondo bathi ndiyambona ne but just by le ndlela yiyo niyabonqena ukufile njalo sometimes. Ngikubalisele to prove that I'm very intimidating. Yeah. Mamela ndika Wimbi. Yes. Apha garage man, no not Wimbi man. Wimbi nalento apha garage bithi runs. Apha man. Apha engine nguwimbi, yes. Okay. Ndiphaya ndiyothenga ice cream njengendlela cute ndiyi-1 so I was driving ne qha ngoku ndilapha phakathi lo bhuti ndidibana naye apha phakathi apha kaWimbi, right? So uthi ke ngoku hi sisi unjani? When I turned ndiyamjonga ndiyaphela kunjani yo ndabona wathi awuxolo sisi bengifuna ubase ndathi ayike So, what was your face that time? ayike Bunjani umbuso bakho kumxelelayo ba ndiyaphila kunjani? wena umthetho wami I don't smile a lot. I promise you whenever you see me, Yo. I don't smile. Nami ngabaleka. So uthe xa endibulisa mhlawumbi yena expecte umuntu ozoncuma yabo and I was like yabo ndi-serious here. Not that ndiyazipretenda or nje umthetho wami kanti ndi-nice ke ngaphakathi. I'm very nice yabo. Just bulindele nje yena ujonge nje mhlawumbi kambe ujonge indlela yakhe bayaphi. You understand? Yeah. I don't want to sound intimidating because also there was also a law firm that I went to. I'm also doing my degree in law. Okay. So kukhona law firm up in Australia. Busy, So when I went there, obviously there's lawyers, ne? Now, I promise you, I'm not shaking. Ungayi lawyer, ungayi bengumuntu omkhulu. but andikwazi uphaphela. I don't do that. So xa dibana nomjita le businessman kazange umphaphele just you hip inside. Thembe kwa. Yeah. I was composed. Okay. Zange ndimphaphela, I was composed. Composure. Watch AKA. Kazolo peniches. So, should I continue? Now you can continue. So when I went to this law firm, there's this brag with this lawyer. Kuthiwa ke xa engena, I won't mention his name. Kuthiwa xa engena ke phaya, wonke umuntu ke ufuneka ajonge kuye because kaloku nguye qha. And yena ke ubhuti uyathanda ulandelelwa. Okay. Now, uthi xa engena, inobe bek-expecte laa nto uba ndimlandelele or anything. Xhumaxhuma. Iyaske yanguye ngoku olandelela no. And I was so confused because kuthiwa is the rank of that. And you know what? I was never shaken. Ndabona ngaye ke ngoku senguye ke ngoku ozama mhlawumbi sincokole about this article that we're busy with. It was actually a case, yabo? Okay. It dealt with criminal justice. Wathi nomonde, mamela man. Mama sidibane ndifuna sincokole ngecase. Kuthiwa ke ubhuti akayenzi into loba kudityane kuncokolwe. Do you understand? Yeah, So I'm nakubamba trying to say lamjita that- ufuna ubambe aura so and stuff. Do you get it? Yeah. So I guess I'm not a person that Popeye when was on Popeye. Ayike ubuthe clockini. Okay. So before actually sizoyivala ne yangigala jongele kuwa pelokishini nekufollowishayo mhlawumbe on socials ekubonayo ba ubusy yonke lento busy yo ngamotivate uthini ngakaqali Usuzayibukela. usaluka apha kuthu wena so ngamotivate uthini just motivation. Well, to whoever who's watching a young girl, I don't want to also say a young boy though. Okay. Do it your best shot. Do it scared. Do it broken. Do it unsure. Do it anyway. Whatever thing or you do it anyway and trust God. Deal. Ngiyahlale mana athi sabulela for ba uzokwazi uhlala nathi because of ubusy nyani so bayiba mawusuke pha uzohlala nathi apha it means ba uthathe from ixesha lakho wazohlala nathi apha nathi sabulela lo mntu kodwa kanjani. Yeah, anyway, Sabukela, guys. Anyway, I'm so impressed about this conversation. Like from eqaleni up until up ekugqibeleni, I'm so impressed. Like ndebazokuyika ukuza ngokona ntsika amantombazana azofila funeka bavalele lana ntsika abazofuna ubhala like no kuthiwe be yourself. Be yourself, Be so you. that's fine. Just do it. Ungakhuphi omnye umuntu. Be you. Yenze, but trust God. Yes. Yeah, chill. Okay. So yeah, guys, from eqaleni from perfume to cash and also and I'm sure ziphelelanga ne
guys just that kuba Yeah. but ungazi-indicator ngoku bazozazi bazeziphi ezinye bazazi-grand but just that kuba Cash le PTY cameras. cash. Yeah. Kazolo. Cash PTY. Forever neyipheni living. Forever living nela The perfume. Africa. No last. Yeah. Imagine me, inyama yegusha. nenyama nelibelo the distribute. Guys, I'm in English. FL tutor. Guys, ngitutorisha. Five. English. Okay. but zonke manifeva Yeah. nifuna uzazi nizamfollowishe ku-social zakhe ebese nangongakuphinde uzichaze vya socials So, social media on Facebook, Nomande Paliso, with the verified account. Check the verified account. If not verified, I'm Demanga. On TikTok, I'm Pulse_Nomonde. And on Instagram, I'm Nomonde Paliso. Thank you. njes Yeah. Say man. Bensafuna ukubanjini conversation. Cha bethwala nalixesha man yabo. Yeah. Yeah, guys, we were here with Nomonde Paliso and Nisvele ke ngoba like ubhizi ngandoni. If ufuna umazi Nomonde Paliso bangibani. Lena is just nje into encane man, iprof yakhe nje encane ba ungibani yena. If ufuna umqonda, yaphaka page yakhe, uthone TikTok, Facebook, Instagram, plus yeah, zonke man izonto ezo. Just follow. Ngalibali followish. Isilibele lana. or maybe na for Follow. the second episode saphinda simbize for the Beautiful. second episode siphinde vele siqhubekeke apho sigqibele khona ne Yeah, if unemibuzo wena self, wala imibuzo yakho i-comments. Ubhale yonke imibuzo yakho ufuna uyazi ngayo, but if unemibuzo negative uyazi sizayimayiza. Sifuna nje positivity nje. But cheers. so mabalike bacomente bashare basubscribe before sivale ne sizoyikhatha from muscular piece khona something endibonile benziwe enye podcast atandihala sizame sikhathishile mos page just nje clip For Nomon. yes because ndiyayazi apha ndidila ne-actress so ndifuna usibabethe ne-clipbait nje engatsaliyo apha yabo nazi iscript apha kuzokwenzeka ntoni uzuthetha nam rhabaxa mhlawumbi zifi ngathi ingxabano le yenzekayo apha nanyoko naphinitshiyezo yezama uthumalelisa uba hama no izoba yezifi ngathi ndikubuze umbuzo uncomfortable wena uba mandikubuze so ngoku uzondixela uba bhuti no you can't do that bhuti mna ndizama ucela ixolo just nje njembise khona siredi Yeah, nirete mna. wena Mna nenqanda mna no relax. awuthi no relax uthi man ayifani nayo lo wima Xolele man. xa ndiyibone kwenye podcast leyo so ndikhala just izame Okay. masizospanela na okay sayiqala njani Dimotla. funa ntshintshe ubuso ngoba ndingasmile sesismayilile Like si happy man. I'm just happy kuyo yonke le. Happy nje conversation nama siyeke phela. masithone impilo nje Okay. Sign me in. Yeah, vukubu actor no. Just no like angumuso benifuna ubuzwa lo mntu kuthi uyayiqonda mosinayo lo way benibuzwa grand ba committees asiva ngicela ukufuna sitshintshe isifike ngowena. ngaliqale nguye Ah, sifide yes. Ba no ngena kuyo Okay, wena. okay. No bengamelekanga I'll ubuza. start there. and kuyayazi abantu bashekela ndiphelele kakhulu vele nje Yeah, ndithule troll. so smile sinjonge smile Okay. Yewethu, awusoze kaloku uyenze lona. Uyenza njani lona? Awusoze. like comment share subscribe basijabulela You are so overpowering yani kwa. Okay, guys, please do like and subscribe. Actress mean. Actress ile. Okay. Ulibele ichaza boy Yes, but actress. it's also very Ulibele Yeah. ichaza. Tiny. I started there. Actress. So guys, thank you for watching. We out.